Хальхи вӑхӑтра пая кӗрсе хваттер сутнӑ 14 объектра лару-тӑру чӑрмавлӑ. Вӗсенчен пӗрисене пая кӗнисене хӳтӗлекен фонд туса пӗтермелле, теприсене тӑкаксене саплаштарӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсен тӗлӗшпе судсем пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Лазурный ҫурт-йӗр комплексӗн пуласлӑхӗ хальлӗхе паллӑ мар. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пая кӗрсе улталаннисемпе Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти строительсен урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт темиҫе пайран тӑрать. Вӗсене сыпӑкӑн-сыпӑкӑн хута янӑ. Хӑшӗ-пӗринче ҫынсем пурӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Анчах ку телей пурне те пӳрмен. Вӗсен шутӗнче Анастасия Сапожникова та. Вӑл Лазурный ҫурт-йӗр комплексӗнче пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илнӗ. Ӑна туянма вӑл Кемерово хулинчи икӗ пӳлӗмлӗ хваттерне сутнӑ. Укҫа ҫитменнипе ипотека илме тивнӗ. Кредитне тӳлесе татнӑ пулин те ҫӗнӗ хваттерте савӑнса пурӑнаймасть Анастасия Владимировна. Питӗ вӑрӑм строить тӑваҫҫӗ. Халь те кӗтетпӗр. Ҫакӑншӑн пӑшӑрханса вара больницӑна лекнӗ пирки пӗр уйӑх выртсан тоже халь те ман пуҫ ҫаврӑнать. Мӗншӗн тесен очень питӗ йывӑр, питӗ йывӑр, питӗ йывӑр, мӗншӗн тесен тепӗр квартира илмелле пулчӗ. Кӑна строить тумаҫҫӗ, ман тепӗр ипотека илмелле пулчӗ. Вара ҫав ипотекине халь ман тӳлес пулать, 11 пин и квартплата тепӗр 3 пин ман пенсирен юлать 1500 жить. Контрактпа килӗшӳллӗн Оргтехстрой пӗрлешӗвӗн ҫурта 2019-мӗш ҫултах хута ямалла пулнӑ. Анчах ӗҫсем чарӑнса ларнӑ. Иртнӗ ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫурта чӑрмавлисен шутне кӗртнӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫивӗч ыйтӑва икӗ майпа татса пама пулать. Пӗрремӗшӗ. Суд строительство компанийӗ панкрут тесе йышӑнсан ҫурта пая кӗнисене хӳтӗлекен фонд туса пӗтермелле. Ку енпе кайсан ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайма пултарать. Иккӗмӗшӗ ҫурта хӑйӗн нухратне хывса тепӗр пӗрлешӳ туса пӗтерме пултарать. Хӑш мелӗпе ҫурт ҫӗкленессине ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче суд татса парӗ. Пая кӗрсе улталаннисен вара кӗтмелли кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев.